Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera buat kita semua dimana-manapun kawan-kawan berada ya. Semoga sehat-sehat selalu dalam lindungan Yang Maha Kuasa. Di video kali ini saya akan coba membuat ramuan khusus ya, buat batuk, flu, apalagi ada sekarang ini cuaca hujan, kadang panas, itu sangat mempengaruhi ya dengan suhu tubuh kita. Di sini saya akan mencoba membuat ramuan saya, yaitu di sini ada cengkeh ya, ada sekitar 30 biji cengkeh, ini ada kayu manis, dan ini ada kapulaga, dan ini ada bunga lawang, ini ada daun salam 2 lembar 3 lembar, dan ini ada gula merah ya. Gula merah kita kasih sedikit saja biar tidak terlalu manis. Dan ini ada jahe ya, jahe saya buat sekitar 1 on saja yang sudah digeprek. Dan ini ketumbar ya, ketumbar kita campur juga. Nanti setelah itu, setelah air dipanaskan, barulah kita masukkan ya. Setelah itu kita akan masukkan ramuan, kita aduk supaya bumbu-bumbu menyatu. Semoga jamu kita kali ini ya, ramuan kita kali ini berhasil ya. Alhamdulillah kita selalu membuat ini ya, selalu berhasil ya, kecuali kompor gasnya yang sudah habis, jadi tidak bisa masak lagi. Terima kasih. Kita tutup biar panasnya merata, biar panasnya bagus. Kita tunggu beberapa menit. Alhamdulillah ramuan kita sudah masak, dan kita akan mencoba memindahkan ke dalam gelas. Dari aromanya sudah tercium, ada bau cengkeh, bau kayu manis. Cukup sekian video kita kali ini. Jika Anda mencoba, silakan ya, semoga bermanfaat bagi kita semua. Saya sudahi, akhir kata dari saya, mohon maaf. Dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.